жарға қылышын сүйретіп қыс келді. Қаланы қалын қар басып, тынбай жауған ағылпадан облыс орталығы 1-2 сағатта қысқы кейіпке еніп, көшелер көктайға қайналды. Табиғаттың тосын мінезінен көлік қозғалысы қиындап, жолдарда ұзын сонар кептелістер пайда болды. Бәрінен бұрын көлік дөңгелегін маусымға сай ауыстырып үлгермеген жүргізушілер әбігерге түсті. Мамандардың айтуынша, жапалақтап жауған қардың қалыңдығы 10 сантиметрден асыпты.